Tauraka kami nan basamu nambah pitata jopititi nambah ibarat sapu tangan kalau enyo sajang kakete dapat manangan hujan rinai bulia papui palu adikan yang dapat di Bali di mana sajo haragonyo tak mahabana kalau dilipik saganggaman makan tampeknya indah banyak. Sabab selalu salamuku ala dipikir abi-abi raso di dalam angan-angan gamang baraso kabajawe jatuh baraso kabatane kok nyampang dena ingin lupa niang lahanya to kanduang ka ube enyo di langit bana datang panawa ube di tuan ni nanti anu dawan ayo Jona lain tak namu Aceh gak ada Oi ko mandi denai dulu Ayanan usah kanduang sawah di sawah usah dikaruahi kadang muaro narang mangguang malimba katapi balaeda Oi ko mati denai dulu mati nanambe udah jangwa di jangwa usah ditangisi kadang lah doso kaden tangguang niat dituan alun sampai dah niat di dunia ada alun sampai dah Anam pakai kopiah bantu orang baru-baru ay biar orang jantan mendendangan nama oi
bakanda ala disabui duduk daujang dinanare lawarampe kami balagu laba dendang kami basamu jawa jadake layi datang larami orang manurui adiagia sedo bakanda tua jomudo laman caliak bagurawawa malam kini de Arjuna ambuila saluang di padang panjang kampung asanyo. Daerah banyak dengaran pasan kok disabui patuang kanyui di tahun 9 ampe di sina nampo baru-baru ciek banta dua kapalo di cinang tando kasih sayang kok kini apa kadisabui awak gae anak lah banyak surang lalu dalam bilik surang bagaluang di muka TV lalu bagaluang je kain saruang daujang oi oi janyo gae babini juone ma oi ong apui lah dia bagurawawa malam kini kandana samo di dendangan lai rami urang banyilau bagurawawa samalam ko awi bau la minum biarlah kami berendang juma dang adik daujang sekali lagi saja kete anak kita gadangan lagadang nyokaran tau naninduanyo lagi loraun gae pauni mak rumah sajo nema ay ayo olalay nayak lah bini orang dema oi ayo daujang ay dulu tasabui tua balega kodai itu imbauan dari dulu indak berubahlah sampai kini nan rombongan pagurau lamo sampai kini bagurau juo inyo dek candu pulau baburu urang barasa nan dari pawah di pawah bana manatapnyo awak elok indak pambate sangat pandai bakawan-kawan dari nan tuo sampai nan ketek de inyo gurau kagara-gara mencari lawan indaknyo suko
Kok bani membali baju caliak-caliak mangko di Bali pandangi bana mangko diago usah sembarang tuan bau sababa Allah deba itu baju kini banyak pangicuah kainnya sajonan dari toko kain baru buka karate tapi lain padonan lain nan di luar lagi bakile di lain di dalam jahit lah baromba adai ayoy merek menompang baru sajoda nan udara bertambah dingin bagur awa-awa malam kini dek mama coba ladang ada ujang tanah garam lai tiba mak kok disabui kain kakain indak sarancak kain sarung bugi lepanek jawi dek mangunya naragi nyomak bakile yuone mak ay oh la la ay naragi nyo bakile yuone mak oi oi Arasan diang bakai biar nambur wak mandendangan nama kapariaman mama minta batana-tanang ramanya dua lagi bagurau coba ladang oe badendang semalam nangko kena nasamo kariwari bagurau oe bagurau menjelang subuh batana-tanang malam kini urang datang lairami bagurau awak sampai pagi ayurania dangalan pasan kok indak namu adiak jawa kok malu ayu jenam buruak pipa kadiri badan ambo asana nilang kabatuka kok indak na jando orang gae asal dapet kapan ganti kok indak na kok indak na bajalan dia na lumpu ayu ay ay asana buruak dapet bini dema ay barampik kami mandendangan adek Rafki kan lai datang dek mama coba ladang jawa jodake lai kamari ambil saluangkan sudah ikuma
Ede elin terima pasan untuang denai sawana malang denai ibarat dangau di tengah sawah ko indak banai linuni kakandang iti dia namu ayune ma ay ang ayo ayolah mama irsana dia gilo kandak cek lai